Perkenalkan, nama saya Muhammad Reda Fitriansyah, perwakilan Cinta Hubungan 5 Tahun. Cinta adalah kampus, tempat belajar patah hati. Konten ini disponsori oleh Suneo, susu sapi murni. Apa ya ini, anu, apa sih? Aku membaca-baca ini lah. Apa tagline-nya apa? Sudah ngeon hari ini. Jadi sambatannya apa? Balum. Berarti hebat sudah, sudah. Minum. Jadi buhan kakawanan nang balum ninin, kawa aja minum susu ini nah. Apa ini tadi? Susu sapi. Suneo. Suneo. Nah, susu sapi. Susu, kedai susu Suneo. Susu Borneo. Ya. The best recovery drink. Wih, ini rasanya apa nih? Ini ada strawberry, vanilla, melon. Oh. Nah, ada tiga varian. Ini dari salah lima, salah tiga, salah lima, salah lima berarti lah. Ya. Salah duanya? Salah duanya ada rasa coklat, ada rasa plain murni. Nah. Plain murni. Ini. Nah, itu yang plain itu yang paling recommended. Ya. Versi aku. Karena aku rancak minum. Kada boleh nang mana, mana nih? Langsung aja. Langsung aja. Ke Instagram kita. Oke. @kedai_soneo_tape. Itu, itu kita. Kita. Ada, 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 ada. Tadi, tadi lah. Aduh, hai. Tadi tuh aku dasar mendengar kampus apa tadi? Kampus untuk Kampus mempelajari patah hati. Iya. Patah hati belajar, aneh bener. Gimana? Belajar. Tahu? Patah hati itu kenapa jadi harus belajar? Ada. Kita misalkan lo ketahuan masalah cinta tuh, Iya. pasti awalnya tuh ternyata patah hati dulu. Oh, jadi patah hati doang ya? Patah hati. Patah hati. Patah hati. Apa ya lah? Yang bisa, bisa, bisa aja itu lah. Patah hati. Galau. Galau, hantu. Kada move on. Paranormal experience. Iya. Tidak ada yang normalnya. Aduh. Kada, Kada ada yang inspiratif dari Tapi ada inspiratif tadinya tadi. Apa itu? Perwakilan hubungan 5 tahun. Ada perwakilan hubungan 5 tahun. Perwakilan hubungan 5 tahun. Dalam artian apa? Dalam artian apa itu? Dalam artian berpacaran. Berpacaran. Ya, 5 tahun. 5 tahun pacarannya, bahagia dalam 5 tahun atau patah hati dalam 5 tahun atau? Nah, menurut kita tuh dalam 5 tahun tuh ulun ini bahagia aja pang. Baik, ikam bahagia, ulun bahagia. 5 tahun, 5 tahun bahagia. Ulun bahagia. Bibiniannya ada nih. Nah, gini lah, udah bahagianya. Imbah 5 tahun tuh hanyar patah hati aja pulang. Dah, patah hati berapa tahun? Hanya sebulan loh. Kada. Ada, ada. Ada, ada. Ayo, kita patah hati nih. Kukira tuh patah hatinya tuh yang udah bertahun-tahun. Bertahun-tahun ya, Bang. Bertahun-tahun, Kak. Soalnya sebulan. Berarti ini ada ampihan nih. Ini aja. Dari ampihan. Kenapa kada jadi ampihan? Yang kenapa jadi patah hati tuh lo? Ya, yang jadi patah hati. Nah, kita kan Kenapa jadi patah hati dulu? Kita cerita dari awal lo. Iya. Kita memaraki seseorang, seorang wanita. Memarakinya nih kurang lebih setengah tahun lah. 6 bulan kita memarakinya tuh. 6 bulan. 6 bulan Ya. Baru kita jadiakan. Jadi. Oke, aku handak lawan ikam, Ya. ikam handak lawan aku. Nah, you love me, you love me lah. Oh, iya. You love me, you love me. You love you. You. Iya, iya, iya. I love you, you love me. Ayolah. Ya, Ya sudah. Ya. Ada Nah, jadi kenapa jadi disambat patah hati dalam waktu sebulan? Ya. Padahal hanya sebulan nih. Nah, sebulan. Putusnya ini sebulan. Tahun hari ini sebulan nih. Lebih lah. Oh, lebih, ya. Kita bulatakan aja. Iya, bulatakan. Nah, dari 5 tahun kita berpacaran, lo, kita memarakinya ini 6 bulan nih. Nah, 6 bulan. Sekalinya inya nih sudah dapat. Dapat apa? Dapat laki. Langsung berpacaran. Oh, Setelah kita putus, ya. Sekalinya ini sudah dapat penggantinya. Setelah sekian lama 5 tahun, berarti kadada berartinya lah 5 tahun kita tuh lah. 5 tahun ikam nih lah. Ih, kita jangan buat kita. Jangan kita kok. Ulun, iya, iya. Soalnya aku tuh seumur hidup udah tahu lah menderita. Seumur hidup tuh berarti berapa? Ada seumur hidup apa? Seumur hidup apa? Jomblo. Berapa lawas berarti seumur hidup tuh? Kada berasa apa-apa nih. Kayak kada ada artinya tuh lah. 5 tahun yuk. Coba pang kisah move on kah? Iya. Move on, kada kawa lepas misalkan. Siapa tahunya 3 tahun berpacaran, ya udah 2 tahun berpacaran. Bisa jadi. Kita berpikir positif, positif, positif. Saya ke sini minta inspirasi, bukan tertekan lagi. Bisa jadi kan? Anda, saya datang ke sini minta inspirasi, Iya, iya. Minta komentar, bukan bikin tertekan. Oh, itu beda cerita. 2 tahun. Di sini bukan tempat mencari inspirasi. Ada. Di sini mencari tawa. Tempat Tawa. Di sini tuh tempat pembulian. Dibalik orang yang tersakiti lah. Karena biarkan orang lain menderita, yang penting kita Kita bahagia. Kita berarti ya juga bahagia. Iya. Jangan, jangan, ayo, bawa ini bahagia, kasihan udah menderita kan, nah, ditinggal pacar 5 tahun, 5 tahun. Kan. Kada dipacar. Imbah putus sakalinya biniannya langsung dapat yang hanyar. Bakal kada. Kada dapat. Kada dapat kayak apa? Belum dapat kah? Kada dapat. Belum dapat yang tepat. Nah, belum, belum menemukan yang tepat. Belum menemukan yang tepat. Belum menemukan yang tepat. Jadi yang tepat tuh kayak apa? Yang tepat tuh kayak apa? Yang bisa mengerti kita lah. Oh. Nah. Kada inya lah. Tergantung, Bang. Tergantung. Soalnya kita ini beda, absurd jua orangnya. Absurd. Absurd. Tapi kada introvert lah. Kada, kada. Kada bipolar lah. Kada jua. Kada insecure lah. Kada jua. Ini bukannya bipolar, insecure. Kan kira kayak dia insecure. Ada soalnya kata-kata itu populer dan aku benci akan hal itu. Kata-kata bipolar, introvert. Kata-kata apa tadi? Insecure. Insecure. Insinyur. Insecure. Kenapa jadi populer kayak itu nah? Coba beparak pang, anu gayanya pas menjabat insecure. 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 Kenapa jadi populer itu nah? Padahal kita tuh patah hati, patah hati aja sebenarnya. Beban hidup tuh pasti ada, tapi kada perlu kita insecure, insecure kayak di itu. Tumben inya bujur bepandir. Anu, ada yang melajari di buku sini tadi. Ada tuh nah teks lainnya ada di bawah. Biasanya kan mau bujur lah. Ada. Biasanya tuh ada mau bujur. Tapi bertambah bujur. Karena bertambah bujur, lalu menjadi bujur. Semakin bujur, jadi Kawan kan? Kada, kada kenal. Rekan kerja aja, Bang. Kada, kada, soalnya kada juga. Kada juga. Inya orang gaib pang tadi tuh, asa kada ada orang kan di situ tuh nah. Tapi si Pandu Pandu itu tahu juga nih. Ya udah lah. Iya. Kan inya absurd tuh nah. Ada nang kita balikan pang ya lah. Ya. Yang dapatnya pacar tadi tuh. Gagal kayaknya. Aku kada mesra. Kalau kita ini lakian kok. Iya. Kita ini lakian. Iya. Misalkan kita menyambat gagal, kalau kita beda, ya loh. Gagal aja, lakiannya aja. Aduh, aduh. Aku tatawain bener-bener bener. Hah. Maka gayanya tuh pina menjiwai banar aja. Kayaknya menurut binian, dari persepsi biniannya nih, dari mantan kita nih kan gagah pang. Gagah. Gagahnya itu dalam segi apa? Kan inya kan menyampaikan kesan. Dari biniannya nih. Oh, kita nggak tahu kalau soal apa nih dari biniannya pang lagi. Kan inya belum dirasuki biniannya. Ada yang jadi sampai penyebab putusnya tuh. Nah, jadi kan pas ini putusnya nih pas hari ulang tahun pulang. Hari ulang tahun siapa nih? Hari ulang tahun mantan yang biniannya. Oh, hari ulang tahun ikam juga. Iya. Aduh. Apalagi ulang tahun Indonesia yang ke-75. Wah. 900, bro. Kada di-endorse. Oke. Kada di-endorse lo. Ulang tahun 75. Kada di-endorse lo tapi. Aduh, apa? Ya udah. Berarti Bang juga kan? Handak juga, Bang. Coba Bang ini dipromosikan ini. Oh, gila, kita inilah Sunil. Iya, Sunil. Susu sapi murni. Oh. Kembaliakan ke kisah. Nah. Sad boy. Penyebabnya tuh kita nggak tahu pang lah. Harus dari persepsi bibiniannya juga ya lo. Iya. Ini yang dari, ambil dari kamu. Dari kita dulu. Dari ikam dulu. Karena yang mana di sini? Iya. Karena biniannya kita undang ke sini pulang. Oh, iya, tahu apa biniannya? Oh, tahu dong. Boleh. Oh, tahu. Tahu biniannya lah. Tahu. Anu, rumahnya kita ini tahu, jar. Wih. Kan ini. Aduh, seru. Yang kita undang ke sini. Kita undang. Lawan pacarnya kan undang ini sini. Ikam nang meetingnya ya. Ada soalnya tuh rancak aja nah itu nah. Rancak aja lah. Rancak, kada masuk tuh, ya kada bisa. Ya sih. Ya, kenapa sih? Penyebab yang putus persepsi dari ikam. Kayaknya dari kita, Bang, kita menyalahkan diri kita dari dulu, Bang, dulu. Iya. Jadi sebelum hari H putus tuh, sebelum hari ulang tahunnya tuh, kita tuh putus tuh hari ulang tahunnya. Ulang tahunnya pagi kita ucapakan, tapi kada dibalasinya. Ya Allah. Sore, pas sorenya lo, kita bari hadiah, kita bawakan wadai jua ya lo. Setelah malamnya putus. Mah, kayak gitu perasaan kita yo. Imbah dibawakan wadai, diucapi, astaga, malamnya langsung putus. Asli. Aduh. Anu, adakah yang sama kayak tadi kisahnya lagi nya bakawan gin? Perkumpulan 5 tahun. Kada, pina kunyul. Kenapa? Wah, hari bahagia lah. Iya, acaranya bahagia ya. Harusnya bahagia, Bang. Seorang himung jua merayakan ulang tahun inya. Berarti perasaanku ini mengatakannya 2 tahun yang lalu tuh sudah beisi pacar itu nah. Jadi, kalau nah sebelum putusan tuh kita kada mau hubunginya selama 10 hari. Tuh kisah apa? Jadi kamu kada mau hubunginya tuh? Karena kita kan kayak disalahkan. Oh, ikam ini kayak ini aja. Ikam ini kurangnya ini aja. Jadi kan kita perlu waktu selama 10 hari itu. Kita kan kada ada menchat biniannya, kada ada menghubungi ya. Jadi kita perbaiki kitanya. Oh ya, evaluasi diri. Atau biniannya banyak tuntutan, lakiannya merasa apa ya, jadi hendak introspeksi diri. Iya. Evaluasi, evaluasi ya. Niat kita tuh kan 10 hari itu bahasanya sampai hari H ulang tahun nih. Iya. Surprise ya. Oh, niatnya kan niatnya. Niatnya kan bahagia kan. Oh, iya. Oh, sekalinya ini menyimpan ini selama 10 hari, jangan hubungi, jangan. Iya. Oh, iya. Niatnya. Niat, ekspektasi. Ekspektasinya. Iya. Sekalinya pas malamnya, pas hari ulang tahun. Kata-katanya apa? Pokoknya kita kan bepandiran, pas baduaan kita mendatangi ke rumahnya. Weh, ya. Oh, gitu. Wah. Kita datangi. Jadi kada via chat lagi nih. Kada via chat. Kada via chat lagi. Kada via chat. Jadi kita datangi rumahnya, lalu kita bawa kawanannya. Jadi kawanannya lalu datang, nah kita yang datang. Iya. Oh, hebat. Jadi belakang. Oh, bawa konsep baru. Konsep baru, terkonsep sudah 10 hari kan konsep dia lagi. Pas kita membawakan wadai, bawa foto-foto, berkisah-kisah, berdua. Pas malamnya kan otomatis kitanya bulik lo, kita chat aja kayak apa kita nih melanjutkan hubungan kita. Sekalinya jar biniannya kada kawa lagi apa jar. Nah, apa alasannya kada kawa tuh? Kada ini kada kawa tuh lewat chat. Lewat chat kada tahan lagi jar apa jar. Chat sekalinya. Kada tahan. Kada tahan lagi dengan kelakuan kamu nang kayak ini jar. Eh, maka di surprise tuh udah di Kada kelakuan kamu apa kayak itu nah? Iya, itu kita kada tahu. Nah, Ada kejelasan nggak darinya lah? Kada ada pang, pas habis putus tuh kada ada lagi kejelasan. Palingan kalimat penenang apa? Kita sampai di sini aja lah ya. Pokoknya aku sayang ikam. Iya. Pokoknya aku cinta lawan ikam. Iya. Tapi hubungan kita kada boleh dilanjutakan. Itu kata-kata penghibur aja gitu. Dusta lah. Aduh, apa sih? Kata-kata penghibur. Sekira kita tenang kayaknya itu. Dikira kan enggak, dikira nih, dikira ini konteksnya kan menyambat aku sayang lawan ikam ya. Dikira kan evaluasi ke sana, introspeksi diri kan. Sekalinya setelah 1 bulan dia mendapatkan yang lain. Hah? Sebulan aja. Sebulan. Anu, kita mendapatkannya setengah tahun. Iya. 6 bulan, mah 6 bulan. Udah berarti persepsi kamu pun dah. Kita pakai yang aja teorinya. 2 tahun. 2 tahun sebelumnya ini udah mengenal laki-laki. Dan mungkin bisa dalam 10 hari itu ada celah untuk seseorang yang Terus, nah, iya. Mungkin. Tos angin dulu kita, tos angin. Nah. Awan tuh biasa. Oke. Biasanya binian ya lah. Ya. Binian. Binian mah harus mana? Binian. Kan biasanya binian. Ya. Binian pernah minta disayang pasti. Dari lakian nih, dari penglihatan lakian. Dari lakian binian tuh pasti minta sayang. Nah, itu bujur, itu bujur, itu bujur. Dari lakian pulang pasti namanya binian. Ya. Bukan untuk disayangnya binian, itu dari lakian kebanyakannya pasti namanya. Ya, pasti handak menyayangi seseorang, pasti kayak itu ya. Dan binian tuh pasti handak disayangi seseorang. Nah, ya bujur kan. Karena beda genre lah. Nah, barangkali jadi kenapa jadi ketawa? Mengevaluasi diri nih. Ya, mengevaluasi diri, introspeksi diri. Mengintrospeksi. Pokoknya apapun hambatannya, betapa apa kah? Ya. Demi hal yang baik, tujuan yang baik, mencapai kebaikan. Iya. Iya, bujur tarus. Iya, tapi apa sih? Tumben bujur. Jadi kan kalau jadi aku bujur tarus, tapakai baju sama. Ada tuh. Kita minum susu Sunio. Iya. Baru diminum lagi tuh. Udah tadi di luar. Nah. Ya. Diam. Kucing. Jadi lah, pas dalam waktu 10 hari itu ada yang hubunginya lah. Ada, pasti ada yang sela-sela waktu. Karena kan kita begawi jua, begawi dari Tapi ada aja hubungan. Ada, pasti ada. Kayak apa kabarnya, ya lo, apa aja tadi hari ini kuliah. Nah, kurang apa lagi kita tuh menakuni itu kayaknya entah dari sisi mananya binian kalau tujuan Kira kita tuh. Tadi biniannya menakuninya kayak itu, suaminya. Kira, kira biniannya juga tadi tuh. Misalnya kami menakuni lah. Iya. Tapi itu wajar aja. Sesibuk-sibuknya kita. Iya, karena lakian ini sifatnya menyayangi. Iya. Bukan egoisnya. Move on lah. Iya. Jadi apa dibalasnya lah? Ada. Tapi hari ini dia belajar. Masa kayak biasa-biasa. Tapi kan ada lagi yang canda-canda yang bisa seperti biasa. Yang pina ngesrek lah ya. Awalnya dari kalimat apa, kata panggil, kata panggil tuh bebeb. Iya, ini apa? Berubah jadi aku ikam. Oh, berarti itu artinya kan sudah ada penyelundupan. Penyelundupan. Udah disusupi. Maksudnya tuh ada menyusupi, udah kena jadi perasaan itu. Ayo kita sarapan aja lah, bahasa apa sih itu? Apa? Oh, udah tersusupi. Susupi lah. Tersusupi. Kayak ini dong. Iya. Susupi. Iya. Tersusupi. Ya udah, udah, harus apa? Biasanya bang apa? Ya. Binian tuh bilanya pina ada berubah-ubah lawan lakian, pasti udah ada nang lain pina. Nah, kita menakuni dari persepsi binian lo. Ya, binian. Nah, jadi kayak itu tuh binian tuh nah. Misalnya kayak itu apa? Padahal ini masih berpacaran nah, masih berpacaran, masih ada hubungan nah. Iya. Kita lakian lo, Iya, kita lakian lo. Lakian lo. Kayak apa dari persepsi binian binian ini nah. Yang merasa disayangi, Iya, disayangi, disayangi. Kayak dari persepsi binian ini nah. Tapi kan aku kan kayak itu. Jadi aku tidak bisa menjelaskan. Tanyakan saja kepada orang yang kita hubungi kah biniannya. Kayak apa biniannya? Mana aku tahu juga. Anjay. Aduh, Tapi pacarnya nang hanyar nih. Sekampusnya atau selingkuh? Selingkuh. Selingkungannya, seruang lingkupnya atau kayak apa? Sekampung, sekampung ya. Oh, sekampung. Berarti kan dalam Paling ya beda desa aja, beda kampung aja. Berarti kan dalam ruang lingkupnya. Ya. Nah. Aduh, otakku udah belalang. Suah betamuan jua. Siapa, siapa kayak itu nah. Siapa dia? Mana, mana? Anu, mana? Enak, enak. Eh, namanya mana? Enak tuh. Hah? Aku kan kepo banget. Ini Fitrinya kan ada. Mana? Oh, ada. Ya, ada. Beda kenal banar jar. Memandir, mandir kah? Lah, lah. Kami mandir, mandir agen susu. Kita tuh mempromosikan, kayak itu nah, kami tuh udah mempromosikan. Nah, apa nih tagline? Dikira mandir kita, ya. Jangan baper. Ada yang selama ikam pacaran dalam 5 tahun kan? Ada inya tuh bisa menyinggung-nyinggung ikam, pian tuh jangan kayak ini nah, atau kayak apa, kayak apa. Pernah berapa kali menyinggung kita lah, berubah pang, ya. Tapi kan kitanya sudah kayak ini, Iya. Masa kita berubah demi cinta tuh lah, ngalih lo. Berarti inya kada menerima kita apa adanya. Iya. Nah. Setuju. Setuju. Jadi kesimpulan itu ya lah, artinya ikam tuh merasa, ibaratnya tuh ikam tuh kada harus berubah itu nah, artinya ini dasar aku kayak Dasar aku, Bang. Dasar aku udah kayak apa adanya itu ya lo. Dan inya tuh hendak ya mungkin hendak mungkin ada beberapa yang kada tapi dikatujuinya lah dari kan lah. Dan anu, dan hendak disesuaikan inya dengan inya. Yang ya. Karena aku kayak itu juga. Ini aku setuju kali ini aku berwakian. Ada pendukung, ada pendukung. Biasanya binian selalu benar. Ya, caleg tahun 2008. Eh, 2008. 2020. 2020, 2008. 2028. Aduh, ada pendukung. Pendukung aja, Bang. Pendukung. Pendukung aja. Pendukung. Aku tuh selalu mendukung apapun usaha kakawanan gue. Tapi kan yang dicoblos lah ya. Iya. Jadi apa juga tadi? Aku tadi selalu mendukung apapun usaha kawanan, Ya. Termasuk merebut pacar kawan. Satu itu. Kita tuh boleh lah ya mengambil pacar orang tuh ya. Kada. Pacar orang, pacar kawan kah? Kada. Kita kan bakawan lalakian ini. Oh, berarti pacar orang. Pacar orang. Pacar orang, ya. Boleh lah ya. Menikung tuh. Karena kan ada persepsi tuh, kita kan ada agamis-agamis banar pang, Iya. Pacaran tuh haram ya. Berarti kita memagat buhannya bapacaran bapahala gitu. Bapahala. Karena memakai sesuatu yang haram. Iya, betul. Logis, logis, logis. Logis, logis, logis. Kawan ada jua nang kaya ini kan padahal. Sebelum janur kuning melengkung jar. Tikung di sepertiga malam. Wah, anu. Ah, itu aku. Itu jangan lagi. Sebelum janur kuning melengkung, berarti bibinian itu milik umum dulu sementara itu nah. Belum ada gemboknya. Belum ada, belum ada gembok. Belum ada. Kayak wifi jua. Oh iya, wifi. Belum ada kartu SIM. Oh, yang warna abang hijau. Anu, wifi-nya itu kan ada passwordnya masih kawa dipakai. Iya. Passwordnya kita harus. Nah, tapi wifi jua. Tapi maksudnya tuh dipakainya tuh katanya dipakai yang itu. Kita tuh kayak chargeran tuh nah, kayak chargeran HP. Berarti ini jalur tikung menikung masih ada kayak. Nah, benar tuh. Tapi kita lebih baik membuat wanita kita bahagia pang daripada inya udah bahagia lawan itu, berarti itu pang pilihannya. Itu udah pilihannya. Berarti kita kira-kira bukan yang terbaik gasan inya ya lo. Berarti kayak lakinya tuh sesuai dengan inya. Ya. Dan itu mudahnya lakas menikah atau kawin. Jangan lupa. Mudah-mudahan. Booking fotonya. Ada, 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 ada seri promo lagi. Mudah-mudahan anunya lebih disayang pacarnya yang hanyar ya. Lebih disayang Tuhan ya. Iya. Mudah-mudahan lebih disayang Tuhan jadinya lakas kawin ya lah. Jemput Tuhan. Seneng apa ini? Siapa yang dijemput Tuhannya? Bini lah. Bininya. Tergantung, tergantung. Yang mana dulu? Ini seperti manusia itu pasti dijemput Tuhan. Ya, karena seperti manusia itu disayangi Tuhan. Iya. Salim yang habis ini jar. Jangan. Jangan lupa. Masih banyak. Masih banyak apa? Yang akan dibuat dari nanti. Segmen atas. Yang kita sayangkan tuh kenapa biniannya kayak itu. Kita tuh kayak chargeran, kayak chargeran HP. Misalnya udah cocok, ditinggalakan. Nah, kayak itu gitu tuh. Jadi, kacamata kulitnya apa sih? Ini ulun bertakun. Jadi seandainya tuh ada kesempatan memilikinya pulang. Kayaknya kada pang. Ada lah. Udah gara-gara yang tiba-tiba sebulan kan. Sebulan, wih. Kita 6 bulan memaraki supaya jadi, supaya ampun kita ya lo. Soalnya sebulan sudah. Berarti ini anu membukakan jalur sagan orang nang gitu. Saya daftar. Sama mana tuh? Simpulan. Semalam tuh ada kisah aja lah. Ada kisah, ada kisah. Kawanku nih, handak menjodohkan ya. Iya, iya. Kawan buhan komunitas. Iya, iya. Sesuatu lah, ya. Sesuatu. Anu apa ada mendengar apa Handak menjodohkan jua aja, handak menjodohkan. Kam jomblo lah, Pik, ya? Jomblo. Handak aja. Ini penari, Pik, ya. Iya, penari, ya. Wow, ekspektasi kita dalam penari kan. Oh, ini saya S. S-nya. S-nya lah. S-nya, kawan. Kada kami. Ih, kada gitu, lain aku bakisah, lain aku yang bakisah. Lain aku. Kita malam tuh tapikirakan siapa yang buat komunitas yang ini nih, inisial S, penari. Wah, kayak apa nih tampangnya lo? Masuk kategori kah? Kada lah. Ya oke dong. Kita akhirnya kan kayak itu lo. Iya, iya. Masuk kada deh? Sakalinya, nah, kawan bakisah turangnya, Pik, jar kan. Salah. Lajuk. Lajuk sama lajuk kan dijodohkan. Kenapa ini? Pantas saya kawan nih lah, anu, si Pikir ini semalam tuh anu banar, soalnya bakas makan. Nah. Kadang kan apa ya, yang semalam tuh kan jadi tolak terang-terangan kalau lo, jadi makanya supaya kada sakit hati banar, kami jodohakan wadah si Fikri. Oh. Kami, kami, kami. Tapi kenapa harus lakian? Menakuni ikam jomblo lo, Pik? Ada yang anu, Pik, aja. Itu si penari aja. Kenapa harus lakian? Penatanya tuh anu apa? Salah time. Salah timing. Salah waktu. Salah waktu. Pas kami menggusip itu, inya masuk. Berarti yang handak anunya tuh berarti inya kan? Yang handak datang tuh ke inya. Kada jua pang. Kada jua pang, tapi bisa jua pang kayaknya. Tapi alasannya kenapa dia harus jodohakan tuh? Nah, siapa suruh masuk? Masuk. Kada, kenapa harus dijodohakan? Kita ini lakian lo. Iya. Tulen banar nih, tulen nih, yo. Lakian tulen.